Ангелина Шадринова Суаны Кырачанчен Кахынере каннере ытыссага кыракы чумпаласка олор буте бидеби нем-нем сибекки Сарсырда күн ота кине алттан арагысы лепляк төбөтүн сыллан огуннарара Үрүнкөмүз кыл ыгыялак ыңры хотуна таптан мөт комуйра Сол көгүнаттаг үрмөтче келгете кине элеппетигер уюу болун олороро Нем-неми алаз чычактара отома барыта таптылара Кырачан чендин аттылара Онтон кырачан чен куруп бир сирге үйүнөн тураттан салгыбыта Кине ол көздөрү калың уюр кендигер туук барын билен көрүн олус багарара Чычактар, үрүмөтчилер, онно кең да кең улахан сыгы бар, диллере. Онтон өссө атын ара сирдер баалар ден кепсиллере. Кырачан чен ол сирдери барларын көрбүт кии ден үе тынара. Сирге дириң силийнен тутуллан турар умнагын санаргы көрөрө. Кине ол силистен кайдак да босколунар кыага суага. Арай бидде, чумполаска. Ахан ер, секкер ол, сирилен кирбиде. Кырачан чайны, көрін чо, кине қателерін тейбиде. Чен, ичекейін! Диди, тулы көте сылжыбыда. Ол ойырген негер бар сыйттан келінді. Ден, кырачан чайын, ұйып бұда. Мен ырық-ырақ, ырдық қайлардақ, сырдық оулақ көлілердақ, ұрыштардақ сирдерінен әрге көтені хебін. Дебіде сіккер ол. Онтым мен күрук манна турабын. Дебіде кырачан чен онна әме үйе тыңыда. Әл мен күрдік көте қома бағарамынды. Ден сіккер ол ұйып бұда. Бағарабын, оларан қайдақ көте оқпыны. Мен ұмнағым селеттен Кыян арақсы бата. Ден қардар бұда кырачан чайын. Олыс бағарар болаққаны көте оғын. Ия елғытын күрдесі, көте оқын бағара бұн ден. Дебіде сіккер онны көте тұр бұда. Кырачан чайын күн тура-тура айылға ететтен көрдес бұда. Ән сира отауын, онын сірге үйіне оқты аққын. Ден маңнай иеті сөбілес бәтіға. Онтын бір күн туран әп біде. Че сөп. Негин көтөр күнөм. Оларан энсен бир сирге үйнөк туста акын. Энжен сир. Кырачан чен үерин сегес күнө түспүдө. Ол күн кырачан чен алтан арагы силеппедин оннугар ийеде үүт манын үппүрүн түү элеппе чайны кетерди биде. Сиккер ол ону көрүн көтөн сирлен келбиде. Онуга кырачан чен үппүрүн элеппе чайны үрүл гынат. Әлбігі ғалбәк қырачан түй күнатчанлар болан салғын ұстын дәләрі көп бүттірі. Мен көттім, көрін көттім, көрін көттім, мен көттім. Диди қырачан чән сұғы қону үрдінен көті тұрбуда. Онтоныла нәм-нәм алтан арағы сілеппетін ондығар үрін түй сілеппе чәні кетті да көтір бұл бұды өй. Күстәқ бағысана туалар ә. Ангелина Шадринова Суханы. Укыга учанаго. Күн көлейер көк далай уулах, улу эбе долгундарын быгыгар. Дириң далай түгагар көмүс мөйрөрүттэг, алтан арыл таасаннах. Эрии көмүс эркиннэг, уу дойдутун керебеле акыга учанаго олор бу деп дебү. Кини доготторо үрүн көмүс катырыктаг үрүлүер өңнөг Собачанлар этлер. Қарабыллара, ордақ көңіс майгылақ, қалын кеппе көксілақ, екі уу көтердіре болалара. Учаны ко күн айы уу үртігер тақсан, көл әрехе долғынларын бұғынан, кері сәбереді көсті, саңы күн тақсыдың көрсірі. Көл күдіңдің қылғына соты, учаны ко тағыстыр әрі, күрімпа тардан сұйыра. Оттон күйок долгуран долгуннар былча-былча,
Uçağını kuva kara kömüs mühürenden köye gelceye dolgun durar. Doktor solku suğuğun naskılcı da tarıllara. Uçağını kuva külen keçigire atağına. Erik kes kere durğunlar. U ürdünen keçigiri keçigiri kılı baktığı sırsallara. Kılgınas otlar onu haban ılan kırınpalargar tüheren. Cikti ırı gınan tağrallara. Ol ırını sergen, sir ürdün otom habardası gelceye tühere. Ürün koptu, köy üre, kül ürdünen ürün kardı kötürü. Uçanı ko bir de ıydağ tühün. Uğbağa kirbit, ığayalağ kız, ıtı olurun körbüde. Kığı olus ahımmıda. Attıgar çukahan kelen, küyük dolgun solkunun kız karağın uğdun sotan ılbıda. Kız soğuyan oyun turbuda. En kim gini? Diyen kız ıyıpbıda. Min bu ulu ebe kığa uçağına kodem bolabın. Ottan en kim gini? Min bu kiyan ala askalıqtoğ, hatın çağına kız diyemmin. Kız kampı solkır bağıtın tellege uu ürdüger, telgene, ürün çoruğur sotolarının orguy uunu kehen kirbide. Hatın çağına, en toğı tıygın. Uçağına kuo, küyük dolguran dolgunlarga uydaran kızkı utarı ustan kelbide. Беге сирбит вот куястан куурахатан чараң маха бары төлөнөрө. Мен ием хатыңнаи атактары кайта барыне хейле тура. Оттан каракый балтым хахаякчаана тамага хатан кыян саңата да таксыбат болла. Билигин мигиттен атыну бахар кыяктах кийим да халбата. Оттан мен албах ууну бахар кыягым суух. Дем баран катыңчааны эми ытаан барбыда. Уучааны кайдак кынан катыңчаанага көмөлөрүн толкуйдан Çocumça doktuğu tüspüde. Ondan meçilis gınat. Ütağıma hatın çana. Bihige yiyeğe kümele hüyük büt. En biligin, jeğal bar, bihige yiyeğe uğunu ilgek büt. Sanar gama. Diyen baran, uğu tügeğen dekki, köye gelceye ustu buda. Hatın çana, idi uçağını kuo, bihige diyen kimneğe derin, onunla kimlerge elbek uğunu, kaydak kınan edjen kıyan ödevete gireri, ığıyarın tüputlan, celebide. Sarsırda, Күн бастыкы сардаңалара сагактан саңырды быгыта. Чараң катыңдара. Куура каппыт сир уа эгрис кынат. Ууну имактыр тыгыттан ууктан келбиттере. Ыпырас кылыгыра сүйрүктер. Мастар катырбыт уастарын, атактарын угуттуу сүйрүгүр биттере. Куура сыстыбыт тымырдарын устун сибигири сырсыбыттара. Чараң ие, ол уйгулаг ууну тото иген. Күйөк себеддактарынын силигилий тылдан Kampı solku, karığına su günü tüspüde. Katınçanı kız yetinen, katınna ayalığın, balta kakayak çanalığın, kustuğa tüye tüye, ergiçinli deler bittere. Köden kelbet çıbıras çıçahtardığın, ırı egelgedin tarpıttara. Hantan kelle, bu uygu uuta. Diyen, mastar uos koyan baran, bebelerden ıytlağı tüspüttere. Onu aqa, çaran sağıtıgar turakırcağız çoğuşuk. Бәлін түйіні бұға, ікті ұғы күтәрі, хору қаспыттыры. Кенлер әппеттерінен ұғы күйіға ұғычағына ко оннық жағы бұтығы. Наға әлбәқ ұғы кәлін, халан болбатын ден сөбінен көрін қағын дейбіт. Бұсар сұрда жа бүтәрін төнді бүттірі. Көрін әрі, ол сұхы ұстын түхілік ұғын хору қағылы бұтын. Дейбіт, оннық көрбіттірі. Чақшы дағыны кейін сұхы ұстатын тұқары Кенлер чараңнарыгар тие хоруу каалыбы дебит. Мастар бары уу кыга уучаны куну урудан күндекке өрө ууна алгыс тойгун тойбуттар. Ону ока күн улуу эбе күйөк дагы көнүгер. Ол мактал тылларынан токтор илгеле агардагы кудан эбе хатын толорун бербит. Уу кыга уучаны ку ол ардакка кара мөйүрө суугун сууна сууна Тула ийли ерге устар өрүн көмүс собочоондор кытта уста догулчу ясылжыбы. Он тонула улуу эбе уйгута өссеби эбиллибит. Баайы дуулу кутулла сүйрүгүрө турар болбут. Он тон уучаана куа собочоондору таанан ары чаран катыңдарын кытта эми догордуу болбут. Ким элбак догордох ол жоллох. Ондук болбат туа. Ангелина Шадринова, Суаны.
саңыр бағы. Арай бейтті, олар бұттыра бітәуі, ұнақ құта қомыр досчан, оны сол қысаптақ, оғы күрчағыз. Қомыр досчан, ойу көгісчәнден аттағы. Оттон, оғы яғыда сол көмауды өктенеді. Ойу көгісчән, олу ұс кере, тәе әне қара топырақтақ, күл ұрбақылағы. Арай бейтті, ойу көгісчән, қаппыт масмұтығар қарын үшігей күл ұрбақытын қайадардан кебеспет. Оттон царсыныгар, кені үрімәтчілер ұйықтарыгар ұлжытты бар ұйықтағы. Кені онны үрімі көміз күнаттақ тонығыз жұт олығытта үнкілі ұйықтағы. Ойу көгісчән қайдығы тұрбақытын ағаян үті оларды оны. Әрен жұра сайбағар ұрбақылақ тігей күз аға көтенен түбәй түспіт. Онна солқы мауту күрчағыз кәтейен көрдөз кені көмілі өйдебіт. Ойу көгісчән солқы мауту күрчағыз олырыр арыма дейді чүңі жүгір тейбіт. Солқы мауту құмыр досчан көрді өйдің ұлыммыт, онна түйіндері олырын саңы ұрбағы өрірге сөбілеспіт. Кені құмыр досчан саңы ұрбағыда қағанды әргер бәд, қайдыбат кіна оңырырға ғанаммыт. Онтон, онна ұрығырақ, қалың сестіға, үйінен тұрар ұрықтақ, дейт мас көміз лабарқая надеді. Солқы мұдуық ұлын тұңсы қой көрдөспіт. Тұңсы қой көміз лабарқая ағаларға сөбілен көтін дірк кіммыт. Солқы мұдуық түйіннер олырын саңы ұрбақыны бітірбіт. Аны саңы ұрбақыны кергетерге қара ғыру надеді. Солқы мұдуық чүңі жүк түрдігер, орғылағы ек ұмырдағыз маллағы етігер, оннық ұру қорып қалағын біледі. Онын ек ұмырдағы оғыруғыттың берістен көрдөспіт. Ек ұмырдағыз ұлын тұлын ұлынан маллағы етін қасыған-қасыған бөтәйік оғыруылары қомуян бербіт. Сарсырдаңы күн қылая тақсыыда көміс лабарқай мөңөчігін тұмсығар ұтырбыт, тоңсығой көтін келбіт. Солқы мұтуық ол көміс лабарқайы орғудан барын, саңа солқы ұрбақыны ұғанылбыт. Тоқта қайыппат, қаған дәркербет, хавыз саңа маңы дембелек ұрбақы белен болбыт. Ойу көгісчән солқы мұтуыққа мақтанан, саңа күпті белақтәбіт. Онна саңа ұрбақытын кетін үрімәтчілер ұйықтырғар ұлжытты барбыт. Ойу көгісчән ол ұйыққа самай кере кыз болбыт. Кені тонығыз жүт ол үрімі көміз қынатығар қостаран, күн сағаққа керердері әргечіе тәләрі үнкілі әбіттер. Ойу көгісчән ол ұрбақытын күн бүйінге дері кәті сылжыр үй, сабыз саңа мап маңы келілер. Мегін тоғы сториялар бары албыныкан сағылыкан әрәден аттылары. Мен үте маңы сағылчан болықпын бағарымына. Әнұрыт нар кемері албыннан тақсыр әтін. Оттың үте маңы болуық құмбығары болыққыны кеме қара туғары үтеуінің ұрықтаққын. Ол тоғы үтеуінің ұрығын. Ден сағылыкан ұйып бұд. Джоны білбәтім, бәйін тұл күйді. Ден барын дейінчән салғы тәлләйін құмыяр бұд. Сағылыкан аны көк сұғыны тота сен барын өттігісті түйен сыннына сытар әхе күрджағасқа дейін бет. Әхе күрджағас, әтірім яқа. Мен тоқ үтеуіне ұңырдық бұна мейгін үтеу маңы сағылчан дегтірай. Ден, ұйып бұд. Әхе күрджағас сайынлары ұстуат түйләғ сәлетін нелеккәйденен, иғін әмеріне-әмеріне ажу тұран олыр бұд. Тол күйдабыт, онна әп бет. Оттон ән үтеуіне ұңыру ден тұғын білеған дуа. Сағы тұқты ден білбәдәқ, мұқ-мұқ бол бұд. Әхе күрджағыз оны оқа. Оны әйеқа кем дәтесі ола. Әтейіннен аңа ұлы бұд, үтеу бол бат, сүрағың әрәбедер оны. Сүрағың әтерінен оңырдаққына бірді үтеу болу. Дебіт. Сағылыкан санаға түйен желән іспіт. Арай ол істеғіне ұлық күтігір, қойу отпығығыр, ойадыттан сұлы бұд жүйчағы ғоты, оққы өрінен баран болымақтан әдіребіт.
Hağılıkan onu görün, tuvaran tıksan çığça oğutunulan uyatıgır kayda kogun bilbekke saran turbut. Ol kemge telleyici tiyinçen, ığıyatın tolurun ahan iherebit. Sağılıkan üyere tüspüt. Tiyinçen, bu çığça oğutun uyatıgır ukarı, iyete kelen kördön aymanıydı. Tiyinçen, çığça oğutun telleyde ığıyatıgır uğran uyatıgır taharın ukbut. Sağılıkan, jetigir çugağın erdeğine aray iki çığçağ köten gelbittir. Oo, ütüye sana alak sağılçan tohtu tüz. Bihge iyeğe olçamıdın bihavudun ehin mahtına gelibid. Sağılıkan, onu isten soğuyan olura tüspüd. Ehigi miygin ütüye sana alak jetigit to. Diyen, dolguyan kelegaddi kelegaddi ıyıppıd. Oo, ütüye sana alak sağılçan tohtu tüz. Бігі ехі олчамыдын бұйхавыдын ехін мақтана кәлівіт. Әнті бәхі түхәнгін олчамыд бұйханнаға дей. Онан бігі ехі мақтал бұд мұңыра соқ. Сағылыкан оны істен олу ұстен өрбіт. Орыт кені кімтен дәйтіннік тұллары істеліге. Кімді мақталын ұлбыта суыға. Ола ата кені чақчы өте өне ұрбіп болыға. Сағылыкан чыычақтары ұлжыттадан аз араған тарды бұд. Кірікі олчанлара қайдақ сылжаларын біле сотору кенлерге ме ұлжытты барақ бол бұд. Кірікі олчанлара қайдақ сылжаларын біле сотору кенлерге ме ұлжытты барақ бол бұд. Ол күнтеніла бойырлық тоқтыру сағылыканы, аны үтіе маңы сағылчан ден аттыр бол бұдтар. Ол туынын ән доғыттыр көр, жоңғыр еме кепсер. Үтіе сұрақ кепсер бейді Әмі үтіе боллаға. Онның сөбілі әңді, мен қаракай тұғырым.